Kok khe hai se, ani loge bai ang text khai tonglaimani jorano ani loge belaino ano chajago. Tei bo swngo ano, "Nwng single de?" hwnwi. Hinkhe ang bo saka bono, "Ang single no," hwnwi. Hinkhe bo saka ano, "Ani bai khoroksa single tongo," hwnwi. Hinkhe, "Nwng bo bai relation o phai manai de?" hwnwi saka bo ano. Ang bono hai hwnwi saka, "Tabuk relation o phainani muchungya," hai hwnwi saka ang bono. Ang bono hai hwnwi samani yagulo phano ang bono sapikha, "Relation o se phai manya phano nini bai ni number rwdi," hwnwi ang bono saka. Tamoni hwnba khe relation o se phai manya phano friendship khe le tongwi mano hwnwi saka ang bono. Boni pore bo ano number bo rwkha. Number manmani ang bo 2 din pore khe bono text khaikha. Haikheno text khai tonglaimani prai 2 mas hai wngkha. Boni pore khe bobo salsa status o single hwnwi rwkha. Abono ang bo nugwi bono ang tongo hwnwi reply rwkha. Aboni pore bo hwnkha hinkhe bo sao ano. Haiphano bo ang je hamjago hwnwi bono samani o kokno bo aswk serious naya kho. Ang bono reply rwmani yagulo phano bo bai kok ma saya kho. Salsa khe bono ano call khaikha. Call khaiwi bo bai ang kok salaikha. Praino 2 hours hai bo bai kok sakha. Hinkhe kok samani yagulo bo ano kisa chajakha tei ani bwkha bo kisa mankha. Haiphano bo ano aswk serious naya kho. Tamoni hinkhe ang bono kwbwi hamjakya kho hwnwi bo uansuk. Haini hai tei salsa khe ang nugo boni status, boni mobile ni recharge pai thangjak hwnwi. Abono nugwino ang bono swngkha, "Nini mobile o ang recharge khai rwano," hwnwi. Haikheno ang bono recharge khai rwmani yagulo bo tei kisa ani bwkhano mankha. Haikhe bo ano teisa call khai phikha, teisa call khaiwi bo bai ang tei kisa kaham khe kok salai phikha. Khe aro jagao tei kisa boni aro ani bagwi feelings phaikha. Abo haikheno chwng khoroknwi bwkha manlai relation o tonglaikha tei kaham kheno chini relation bo thangkha. Abo haikheno 5 mas paikha. Salsa hwnkha khe buini kok bai chwng belaino hakchalnani nailaikha. Haikheno bo ano sao, "Nwng bai ang tei tongmanliya," hwnwi. Haiphano ang bo bono hamjakmani kwbangma tongmanya, bo ani life o kwrwi khe. Ang bo sakha, "Nwng ani life o kwrwi khe ang tamo wngno?" hwnwi sakha ang bo bono. Boni pore ano kunu wngjaknani kirijagwi teisa ano sakha bo, "Ang bo nwng baino kaijaknai," hwnwi. Uansuk naidi nirok bo borokni hamjakma bwswkno kwbwi. Je jaga kwbwi hamjak, a jagao kunu dino phano break up wngya.